Командӕ Крути Педали-йы уӕнгтӕ та ацы хатт сӕ фӕндаг акодтой Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Йӕ хайадисджытӕ иууылдӕр сты цӕттӕ велоскъӕрджытӕ. Хӕххон къахдзоныгътӕ ӕмӕ сноуборды федерацийы президент, афтӕ ма спортивон мадзалы организатор Тедеты Лери банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны нысан кӕй у фӕсивӕды хсӕн спорт парахат кӕнын, уымӕн ӕмӕ спорт адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕндавы хорзырдӕм. Абоны велолыгъд та нысангонд уыд дыууынӕм сентябрьмӕ. Нӕ паддзахадад нысан кӕндзӕн республикӕ расидыны бонӕй. Дыууӕ азы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ ацы поездкӕмӕ, фӕлӕ Мӕздӕджыхъӕмӕ. Мӕ абоны боны ссыди кӕсы равзӕрстон сабаты. Мӕ проголосовать кӕнӕм дӕ республики боны тыххӕй. Мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ мӕ ныццӕуын, нӕ тыхтӕ бавзарын. Мӕ фенстӕм нӕ тренировкӕтӕ сӕмӕ ссыдысты, сынын баххуыс кодтой тренировкӕтӕ. Ацӕмӕ нын бавзардзыстӕм нӕ тыхтӕ. Бирӕ ма ссыдыстӕм, Ленингоры дӕр уыдыстӕм, Къоисайы дӕр уыдыстӕм, Знауыры дӕр, Рукъы дӕр уыдыстӕм, Монастыры дӕр уыдыстӕм, Хурзӕхнӕты алкӕй дӕр. Мӕн та нӕ фӕнды ныццӕнзӕджы хъӕмӕ, йӕ ростойы 170 километров. Велолыгъды хайадисыныл Цӕгат Ирыстоны сӕмбӕлдзысты дзӕуджыхъӕуккаг велосипедисттӕ. Ӕхсӕвӕн-бахсӕвиуат кӕндзысты ӕмӕ райсом 12 сентябры фӕстӕмӕ раздӕхдзысты. Хуссар Ирыстоны дӕрддзӕф районтӕй Крути Педалийы уӕнгтӕ уыдысты алыран дӕр. Ныр сфӕнд кодтой ноджы зындӕр ӕмӕ дарддӕр дӕрддзӕг алидзын. Велолыгъды хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, пъланмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕумӕ кӕй хъуамӕ бахӕццӕ уой изӕры аст сахатыл. Спортивон мадзал кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн сомизӕр Цхинвалы театралон фӕзуаты. Косы Зӕринӕ Куыдзеты Азӕмӕт, Тедеты Эльза информацион рауагъд абон.